أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай АллахӀ Делан цӀераш хӀуьттуш, Ал-Ӏазиз бохуш цӀе тӀе кхаьчна вай. АллахӀ Делан хаза цӀераш хӀуьттуш, царах Ал-Ӏазиз. Ал-Ӏазиз бохург хӀун ду? Ал-Ӏазиз, цуьнан маьӀнаш дукха ду, уьш вай дуьйцур ду хӀинццехь. Делахь а, цуьнан чулацам болуш коьрта маьӀна муфассирунаш хьахош дерг: العزيز الذي يغلب ولا يغلب، الغالب الذي لا يغلب. То есть ша цхьаммо эшавур воцуш, массо а эшош верг ву-кх иза. Делахь лугӀатехь Ӏазза, Ӏизза, Ӏизз бохучунна, Ӏазза бохучунна, Ӏазиз бохучунна маьӀнаш дукха ду. Масалан, عز فلان على فلان аьлча, عز فلان цхьана хьенехчо, على فلان аьлча, лерам бира цо боху маьӀна долу. Я чӀогӀа лераме хьаьжара и цуьнга, лерам бира цо цунна аьлла. وعز علي كذا аьлча, عز علي, масалан, هذا العمل, цхьа болх чӀогӀа хала хилла-кх шена хӀара болх. ЧӀогӀа гаттоне валийна-кх ша хӀокху белхо аьлла, Ӏазза аьлла дала дош до цигахь. وعز فلانا ахь алахь, أي غلبه قهره, эшийра ахь иза, маьӀна долу цуьнан, вахьтаӀийра ахь иза, эшийра ахь боху, عز فلانا аьлча. وأعزه аьлча, أي جعله قويا عزيزا. أعزه аьлча, أي ахьа иза онда вира, сийлахь вира аьлла маьӀна долу цуьнан. ХӀара Ӏазиз бохуш долуш долу, хӀара Ӏазиз бохуш йолуш йолу хӀара цӀе Къуръан тӀехь дуккха а еана ю, делахь а дукха хьолехь, дукхачу меттехь ша хьахийна еана яц хӀара. Ал-Ӏазиз бохуш цӀеран уллехь Ал-Хьаким олий догӀу наггахь, наггахь Ар-Рахьим олий догӀу, наггахь Ал-ГӀаффар олий догӀу, наггахь Ӏалим олий догӀу. وهذا الاسم боху цо, Къуръан тӀехь догӀучу хӀинца ду Хьаким бохуш йолу цӀера цӀе йогӀу дукха хьолехь. أي قبل أن، وقد كنت بينت لكم боху-кх من قبل, ша шуьга хьалха аьллера, أن الإيمان بالله بوجوده لا يكفي. АллахӀ ву-кх аьлла, ийман кхачам бац вайна боху. بل يجب أن تؤمن بوجوده وأن تؤمن كذلك بوحدانيته ووحدانيته في ذاته وفي صفاته وفي أفعاله. Ай, хьо теша веза хьуна АллахӀ Дела хиларца, АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, ша цхьаъ хиларций шен белхашкахь, шен сифаташкахь. وأن تؤمن أيضا بكماله, кхачам болуш, эшам боцуш, массо а кхачам бацарх и цӀена хиларх теша веза хьо боху цо. Айя, АллахӀ Делан цӀераш цу кеппара йовза еза хьуна боху. ХӀара цӀе Къуръан тӀехь дуккха меттигашкахь еана, царах: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم аьлла. ХӀара хьан аьлла ду? Ӏийса-пайхамара аьлла ду. إن تعذبهم, ахь царна Ӏазап дахь, فإنهم عبادك, хьан лайш бу-кх уьш боху. وإن تغفر لهم, ахь царна гечдахь, فإنك أنت العزيز الحكيم, хьо ву-кх Ӏазиз волуш, Хьаким волуш. Ай, Ал-Ӏазиз аьлча, цхьаммо эшор воцуш, хьо массо а эшош верг ву хьо, Ал-Хьаким аьлча, ахь деш долу хӀума хьикматца ду боху цо. Ай, хьо Ӏазиз хилла ца Ӏа хьо, Ӏиззатца хьикмат ду хьоьгахь, Хьаким ву хьо боху цо. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق, аьлла, кхечу аятехь деана хӀара. إلا أن يقولوا ربنا الله. الذين أخرجوا من ديارهم, ай, мухӀажирунаш, муъмин нах, бусулба нах, шайн юьртара, кертара, Маккара арабаьхна, بغير حق, бакъо йоцуш, إلا أن يقولوا ربنا الله. ХӀунда баьхна уьш? Дера баьхна, тхан Дела АллахӀ ву аьлла, кхин бахьана доцуш. Тхан Дела АллахӀ ву аьлла, аьлла цара. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره, боху тӀаьххьара. إن الله لقوي عزيز аьлла. Ай, ولينصرن الله من ينصره аьлча, хӀун гойту кхо вайна, вай дуккха дийцина хӀума ду хӀара. АллахӀ Дала гӀо деш ву-кх шена гӀо динчунна, боху цо. Вай муха дийр ду АллахӀана гӀо? Вайгара гӀо оьшуш ву АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Делахь Дала боху, ша гӀо данне дийр ма ду ша шена гӀо динчунна. Айя, шен динехь а волуш, шена муьтӀахь а волуш, ша бохург деш, шен пайхамар тӀехь а волуш, шена муьтӀахь волчун, бусулба волчун, ийманехь волчун. إن الله لقوي عزيز. Баккъала АллахӀ ницкъ болуш ву хьуна, Ӏазиз ву хьуна, боху цо. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву иза, Ӏазиз ву иза. عزيز الذي يغلب ولا يغلب. يا أيها الناس ضرب مثل وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز, аьлла деана хӀокхахь. Айя, масал стенна далош ду хӀокхахь? يا أيها الناس ضرب مثل, боху цо. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ХӀара Делаца накъост вечунца далийна масал ду хӀара. АллахӀ Делан ширк деш волуш волу, Делаца цара шех Делах накъост вина волчо, я моза кхолла, я мозо хьаяьккхина йолу хӀума, лачкъийна йолу хӀума цуьнгара хьаяккха ницкъ боцуш ма ву иза аьлла. Айя, АллахӀ Делаца кхиниг нагахь санна накъостан валош волахь, АллахӀ Дела воцчун кхечунга кхойкхуш, кхечунна я гӀоне и сатуьйсуш волахь, иза цхьанна хӀуманна ницкъ кхочуш вац, цхьанна хӀуманна, ай, массо а хӀуманна ницкъ ца кхочу, цхьанна хӀуманна ницкъ кхочуш вац хьуна, боху цо. Значит, цуьнан дуьхьал дерг хӀун хила деза? АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хила боху деза-кх иза. ТӀаккха хӀокхахь Ӏазиз бохуш дерг, ай, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш, Къавий бохуш, массо а хӀуманна ницкъ болуш чӀогӀа ву иза аьлла. ضعف الطالب والمطلوب. وما قدروا, цундела боху цо, ما قدروا الله حق قدره, АллахӀан мах ца хиира царна, боху. АллахӀе хаа ма-беззара мах ца хиира цара, хӀунда аьлча إن الله, баккъала и Дела, لقوي عزيز. أي قادر على ما يعجز عنه غيره. Кхечун ницкъ ца кхочург ницкъ кхочуш ву хьуна бохург ду кху меттехь цуьнан маьӀна. والله تعالى أعلم. ХӀинца المعنى الأول, хӀинца хӀокхо хьадалош долуш долу вайна Ӏазиз бохучун маьӀнаш, хӀинца аса меттехь аса дешнарг цхьа кхечу жайни тӀера хьаяздина дара аса уьш. ХӀинца хӀо меттехь дерг хӀун ду аьлча, хӀокхо дуккха аяташ далийна вайна. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Ӏазиз цӀераш йолуш долу аят. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Масалан, иццехь Ӏазиз деана вайна. Сурат Аль-Джасия ду иза. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Ай, Ӏабдуллах бин Салул ву иза. И бен аьлларг. Мунафикъ. رأس المنافقين. Ша Мадинате вахча, сийлахь волчо сийсаз верг араваккхар ву аьлла цо. Сийлахь верг ша ву, сийсаз верг пайхамар ву аьлла гӀерташ ву иза. Делахь хила, билгӀакс хила. ولله, цундела боху АллахӀа, ولله العزة ولرسوله. Ӏиззат, сийлалла АллахӀе ю хьуна, Делан элчане ю хьуна, وللمؤمنين, муъмин нахана ю хьуна, ولكن المنافقين لا يعلمون. Делахь иза мунафикъ нахана хаам ца хаьа боху цо. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين аьлларг хӀун мила ву? ШайтӀа ду-кх, нийса боху ИбрахӀимас. اسم العزيز ورد في آيات كثيرة جدا. Дукха аяташкахь деана иза. Цо вайна цхьадерш хаьржина хӀокху, хӀинца хьахийнарш а, вай догӀа дийцинарш а. المعنى الأول, хьалхара маьӀна, иза Ӏазиз бохучунна, الذي لا مثيل له аьлла маьӀна даьккхина хӀокхо. Айя, шех тера цхьа хӀума доцург. ولا مشابه له. ولا نظير له من فعل عز يعز. عز يعز бохуш дешера ду иза боху. И ма ду иза نادر الوجود, цхьа наггахь хуьлуш долу хӀума ду-кх иза. بشكل واسع вай аьлча, أوسع. ХӀинца хӀокхо аьллачул кхин мелла шорта маьӀна даьккхича, العزيز الذي لا مثيل له ولا ند له. Шех тера хӀума доцуш, шен накъост воцуш, ولا نظير له, аналог бохург ду-кх назир. إذا كان الشيء نادرا قليل الوجود ليس متوافرا مع إمكان توافره نسميه عزيزا. Нагахь санна цхьа хӀума ду-кх, наггахь бен доцуш, хилар цхьа редко долуш долу хӀуманах, и санна долуш долу хӀумах Ӏазиз олу вай боху. ТӀаккха, فكيف بالذي يستحيل على العقل أن يصدق أن له نظير. Да вай муха эр дац боху цо, хьекъале диллуш ца хилча, АллахӀ саннаг цуьнан и санна долу хӀуманна, АллахӀан цхьа аналог ю я и саннаг ву, я цуьнан накъост ву ала йиш йоцуш долуш долу хӀуманна Ӏазиз муха эр дац вай боху цо. И цхьа наггахь и саннаг хила йиш ю ала долуш долу хӀуманна Ӏазиз вай олуш хилча, лугӀатехь, Ӏарби маттахь. И саннаг хила йиш йоцучунна Ӏазиз вай алалане ала ма деза боху цо, доцца аьлча. المعنى الثاني: العزيز هو الغالب الذي لا يغلب, элира вай. Айя, шолгӀа маьӀна вай дуьххьал аьлларг ду. الغالب ву иза, массо а эшош, الذي لا يغلب. الإنسان إذا غلب فليس عزيزا боху цо. Нагахь санна адам мел чӀогӀа ницкъ болуш и далахь, ахь эша ма дина иза, эша ма аьшшана, залил ма хуьлу и боху, сийсаза ма хуьлу и боху цо. يصبح ذليلا. وقد يبالغ المنتصر في إذلاله. Нагахь и эшинарг вуй, то есть и тӀе а веана, и эшинарг, хӀинццалц и Ӏазиз волуш волу, чӀогӀа волуш волу ша и эшича, и сийсазвар кхин чӀогӀа сийсазво цо и боху. Амма АллахӀ дера, субхьанаху ва таӀала, цхьаммо эшор волуш вац иза. Цундела Ӏазиз ву иза боху. Наггахь эшош верг Ӏазиз хуьлуш хилча, цкъа эшор воцург муха хир вац Ӏазиз боху цо вай доцца аьлча. وعزني في الخطاب. أي عز бохуш, أي من انتصر أخذ ما راق ومن غلب. أي وعزني في الخطاب аьлча, أي غلبني في الخطاب. Къовсарехь ша эшийра-кх цо. عزني في الخطاب аьлча, къовсарехь эшийра-кх ша. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. ХӀара Дауд пайхамар вуьйцучу хенахь аьлла даьтта ду хӀара. أي غلبني، فالقاهر الذي انتصر وقد يغلب يسمى عزيزا. أي القاهر, ницкъ болуш ву иза, кхинаг эшош ву иза. انتصر, делахь толам баьккхина цо. وقد يغلب, наггахь эша а тарло-кх иза. Цхьаллиг вара цхьа адамашах, мел чӀогӀа цо толам баьккхахь, мацца а цкъа эша веш ву иза. ومع ذلك, цунах Ӏазиз олу вай боху. فكيف بالقاهر الذي لا يمكن أن يغلب؟ ТӀаккха муха эр дац вай, къахир волуш волу, массо а эшош, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, цхьаьнгге ша эшор воцуш верг, иза Ӏазизал. Цундела АллахӀ Делан цӀерашах Ӏазиз ю хьуна, иза الغالب الذي لا يغلب ву хьуна. Цундела АллахӀ Дала боху: والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أي والله غالب على أمره аьлча, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لو علم الناس, боху цо, أن الله غالب على أمره, لكن, дукха болчу нахана ца хаьа аьлча, иза дукха болчу хана хаахьара, АллахӀ Дела шен болх чекхбоккхуш вуй, АллахӀ Дала бохург чекхдер долуш дуй, цуьнан амарна муьтӀахь хир бара уьш боху. АллахӀ Делан тӀе болх буьллур бара цара, АллахӀе берзар бара уьш, АллахӀ воцург Ӏадвитар вара цара боху. И хаахьара нахана. المعنى الثالث, кхоалгӀа маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, هو القوي الشديد элира. لقوي عزيز, القوي ницкъ болуш, الشديد гуттар а чӀогӀа ницкъ берг ву-кх иза. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث. Сурат Ясин дуьйцучу хенахь Дала бахкийтина болу геланча шиъ вахийтара, и шинна тӀе кхоалгӀаниг ваийтара. ХӀунда? فعززنا بثالث, аьлча, قويناهم بثالث бохург ду иза. И кхоалгӀаниг царна ваийтара, кхин ницкъ тӀебеллара царна, ай, кхин чӀогӀа ницкъ хилара. فقالوا إنا إليكم مرسلون. Ясин суратехь ду иза. فالقادر الذي قد يضعف يسمى عند الناس عزيزا боху. Ал-Къадир хӀума ницкъ кхочу ву иза, ницкъ бу цуьнгахь, делахь а наггахь хан йоху цуьнан ницкъ дӀаболе. ومع ذلك Ӏазиз олу цунах боху. فكيف بالقادر الذي يستحيل أن يضعف؟ ТӀаккха муха эр дац вай, Къадир ву иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш, гӀорасиза хила йиш йолуш вац иза. Ницкъ цкъа дӀабер болуш бац цуьнгара. ТӀаккха цунах алане ала ма деза вай Ӏазиз боху цо. وهناك معنى رابع, доьалгӀа маьӀна даьккхина хӀокхо, Ӏазиз, أي المعز аьлла, фаӀил долуш, кхиниг кхечун сийлалла, кхиниг сий долуш веш верг ву иза, сийлалла кхечун луш верг ву иза. Цундела вай хӀокхо боху, вай диъ маьӀна ду. الأول من أسمائه التنزيه، من أسمائه التنزيه. أي لا ند له ولا نظير له ولا مثيل له бохуш долуш долу, шех тера хӀума дац, шеца накъост вац бохучу дерг, иза танзихь ду. أي АллахӀ Дела и цунах цӀена ву бохург ду иза. والثاني والثالث من أسماء الصفات. Сифаташах ду. الغالب الذي لا يغلب. Ай цхьаммо эшор воцуш, ша массо а эшош верг. القوي, ницкъ болуш, الشديد, чӀогӀа ницкъ болуш верг аьлча, أسماء الصفات, цуьнан сифаташах ду иза боху. وأما الرابع من أسماء الأفعال ду иза. المعز, кхечун кхиниг сийлахь веш верг, иза тӀаккха афӀал, цуьнан белхашах бу иза. من حيث التنزيه аьлчи, من حيث الصفة аьлчи, من حيث الأفعال аьлчи, и кхо кепара АллахӀ Дела سبحانه وتعالى Ӏазиз ву, боху хӀокхо. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء. المعز ву иза тӀаккха. Ва хьайна луучун, хьайна луург сий дой хьалаойбу ахьа, وتذل من تشاء, хьайна луург сийсазвой вахьатаӀо ахьа, بيدك الخير إنك على كل شيء قدير, боху хӀокхо. Цундела цхьана байташ олучо аьлла: اجعل لربك كل عزك يستقر ويثبت، فإذا اعتززت بمن يموت فإن عزك ميت, боху цо. اجعل لربك, ахь де ахь, боху цо, хьайн ерриге сийлалла АллахӀца. И АллахӀан тӀе а товжий, сийлахь хила хьо, боху цо. Хьайн болх Дала тӀе а биллий, сийлахь хила хьо. Дала муьтӀахь хилий, сийлахь хила хьо. Дала бохург дай, цо ма де бохург Ӏаддитий, сийлахь хила хьо. يستقر ويثبت, хьо даиманна хир ву хьуна сийлахь, боху цо. И сийлалла хьоьгара дӀаела яц хьуна, боху цо. فإن اعتززت بمن يموت, ай, лийр волчунах тасавелла, цунна тӀетевжина хьо сийлахь хила гӀертахь, فإن عزك ميت, боху цо. Хьан сийлалла и валарца лийр йолуш ю хьуна, боху цо. Мел чӀогӀа и валахь, цуьнца хьо мел ву, ницкъ болуш сийлахь ву хьо, и дӀа ма ваьллина, хьан сийлаллий, хьан ницкъ дӀабелира, боху цо. Амма АллахӀ Дела цкъа а лийр волуш вац, даиманна сийлахь ву иза, даиманна волчух хьо тасалахь, хьан сийлалла даиманна хир ю хьуна, боху цо. Хаза маьӀнаш долуш байташ йолуш: اجعل لربك كل عزك يستقر ويثبت، فإذا اعتززت بمن يموت فإن عزك ميت. والله تعالى أعلم. Масалш далош хӀокхо дуккха а далийна, хӀокхара цхьадерг вай дешча. شخص, боху цо, شخص ما أحيانا قد يحتاج إليه بعض الناس. Муьлхха цхьаъ хьалаьцча, ИбрахӀим хьалоцу вай, Зоврбек хьалоцу вай, башхалла яц, цхьа кхин нах цаьрга хьашт хила тарло, боху цо. بل قد يحتاج إليه أكثر الناس. Дуккха а болуш нах хьашт хила тарло цаьрга, боху. فكلما كثر الذين يحتاجون إليه أصبح عزيزا. Ай, цаьрга хьашт дукха нах мел хуьлу, Ӏазиз хуьлуш ву-кх иза, боху цо. Ӏазиз ву-кх иза, боху цо. Шега хьашт болуш хилча. فإذا احتاج إليه كل الناس فهذا شيء نادر. Амма ша берриге нах шега хьашт хила, иза хир долуш хӀума дац, ша берриге нах шега хьашт мила ву? Ша берриге шен нах шега хьашт верг мила ву? АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. Дала АллахӀ Деле ша берриге нах хила ца Ӏа хьашт, АллахӀ Деле ша дерриге мел кхоьллина долуш долу хӀума ду хьашт, боху цо. كلما اشتدت الحاجة إلى شيء أصبح عزيزا. كمال هذه الصفة شيء دقيق جدا أن يحتاج إليه كل شيء في كل شيء. АллахӀ Дела вуьйцучу хенахь боху кхо, يحتاج إليه كل شيء في كل شيء. Массо а хӀума, массо а хӀуманехь, массо а хьолехь шега хьаштдерг ву-кх иза. Даккхий кхо боху кхо, дика ойла елаш боху, كل شيء في كل شيء аьлча. Масал дазийна далийна хӀокхо. ХӀокхо далийна долу масалаш ша лор хиларе терра, с медицинской точки зрения дала до хӀокхо. Лор болбина ву, доктор ву хӀара, врач, медицинский яьккхина ву хӀара. Муьлхха адамийн меже хьалаьцча, муьлхха адамийн цхьа меже хьалаьцча, ша-ша яьккхина, мел дукха хӀуманаш ду адамийн дегӀа чохь. Муьлхха хӀума АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана сацо лиъча, де дӀа пха чу, пха хи чу, цӀий чухула лелаш долу пха резко бакъо яйъа-кх цуьнан иза. Дан хӀума дац иза адамийн. Иза пха тӀехь лерг хезаш ду цуьнан, къордале яйъа-кх цуьнан иза. Дан хӀума дац иза адамийн, и Дала лиъчул тӀаьхьа. Мозг болх беш ю цуьнан, и мозг цхьа хӀума галъяьккхина, и мозг болх барехь галъяккха йиъ-кх цуьнан, дан хӀума дац иза адамийн. Цундела في كل شيء, массо а хӀуманехь АллахӀ Деле хьашт ду, массо а хӀума, адам ша хьашт хилла ца Ӏаш, шен дегӀахь мел долуш долу хӀума Деле хьашт ду боху цо. Цундела Ӏазиз ву иза. Иза АллахӀ Деле бен олийла яц цу кепара. ХӀунда аьлча и санна долу хьашт адамега вай дац. Делахь адамега вай хьашт хила тарло, вай дукха мел хьашт хуьлу иза адамега. И дукха нах шега хьашт мел хуьлу, Ӏазиз ву иза, амма АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна тӀехь, массо а хенахь, массо а хьолехь вай хьашт ду, цундела иза ванне ву, Ӏазиз боху цо. فإذا سألت نفسك, хьайга ахь хетча, ما معنى العزيز؟ ХӀун ду Ӏазиз бохучун маьӀна? فإن معنى العزيز هو الفرد الذي يحتاجه كل شيء في كل شيء, эр ду ахь, ويستحيل الوصول إليه. ويستحيل الوصول إليه боху, ая, хьо и цуьнга кхачалур воцуш верг ву и боху. ХӀун кхачалур воцуш верг ду аьлча, وصول إحاطة وإدراك. И АллахӀ Делаца долуш долу хӀуманна хьуна дерриге а, я и вовзар, и иштта цуьнан куц хӀоттар, и цу хӀумане хьо цкъа а кхочалур воцуш хӀума ду иза, делахь а, وصول عبودية فممكن боху цо. Амма хьо цуьнан лай хилла, и хьан эла ву яхиъ, и хьуна хаар, иза ду хьуна, хьуна хаа дезаш дерг, иза хьуна хаалур дерг. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, до хӀара санна маьӀнаш чулоцуш дина долу доӀанах, сужудехь волуш шайнахь. Деха ду хӀара: عن أبي هريرة عن عائشة قالت: فقدت رسول الله ليلة، صلى الله عليه وسلم، ليلة من الفراش فالتمسته. Ӏайшас дуьйцуш ду хӀара, цхьана дийнахь буьйсанна шен уллехь ца гира шена боху цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فالتمسته, лехара ша боху, яккхачоь а ца хилла церан иза. Хьала а гӀеттина, и лоьхуш ца лелла иза, куьйга царна. فوقعت يدي على بطن قدميه. Шен куьг цуьнан когал, шинне ког, ши ког буй, шина кога тӀе кхийтира шен боху цо куьг. وهو في المسجد, ай сужудехь, وهما منصوبتان, منصوبتان, улле баьхкина бара уьш боху. وهو يقول: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك, аьлла. Я АллахӀ, со ларло, برضاك من سخطك. سخط оьгӀазло ю, رضا реза хилар ду. صفات الأضداد ду хӀоккхахь. Айя, ридан дуьхьал догӀуш ду سخط. Айя, хьан оьгӀазлонах хьо реза хиларца. Айя, хьан оьгӀазлонах ларло со, хьо шена реза хиларца. وبمعافاتك من عقوبتك. معافاة гечдар ду, عقوبة хьуна таӀзар ду. Нийса дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду. وأعوذ بك منك аьлла цо хӀоккхахь. Делахь АллахӀан дуьхьал догӀуш хӀумма а дац. Цундела хьоьца ларло со хьоьх боху цо. أي لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك аьлла. Вай мел чӀогӀа девдчи АллахӀе бен довдар долуш дац вай, цундела وفروا إلى الله. АллахӀ Деле довда. АллахӀ Делех девлла лачкъалур долуш дац вай цхьа а. Цундела аьлла цо: وأعوذ بك منك аьлла. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك аьлла. Муслиман хьадис ду хӀара. الآن من هو العزيز من العباد في ضوء هذا التعريف؟ Баха кхо. ХӀинца вай дукха дехде дац шуна, довлуш лаьтта шуна вай, иншааллахӀ. الأنبياء, хӀинца Ӏазиз мила ву те боху, хӀинца хӀара маьӀнаш вай хьаьвсича адамашна юкъахь, АллахӀ Делан лайшна юкъахь Ӏазиз мила ву? الأنبياء أعزة боху цо. لماذا؟ Пайхамарш бу хьуна боху цо, сийлахь. لماذا؟ ХӀунда? لأن الخلق كلهم بحاجة إليهم وإلى علمهم. ХӀунда аьлча халкъ церан Ӏилме хьашт ду, цаьрга хьашт ду уьш. ХӀунда аьлча пайхамарш хӀунда бахкийтина бу Дала? Муха дара? يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Шегара нийсо янне йогӀур йолуш ма ю шуна, шен нийсонна тӀаьхьаваьззарг тиллур вац шуна, дакъазавер вац шуна аьлча, вай дакъаза ца довлийта, вай тилла ца далийта, вайна АллахӀ Делера нийсо йохьуш бехкана бу уьш, царна вай тӀаьхьадаза хьашт ду вай цаьрга. Вай цаьрга хьашт мел ду, иза адамашха уггар чӀогӀа вайга шега хьашт дерг и хилча, أعزة уьш, Ӏазиз ву иза боху цо. الملك عزيز боху кхо. Паччахь ву хьуна боху цо Ӏазиз. إذا كان الملك بيده مقدرات الأمور كلها، بيده كل شيء، فالناس جميعا يقصدونه كبيرهم وصغيرهم جليلهم وحقيرهم. Ай, малик, паччахь ницкъ болуш, массо а хӀуманна цуьнгахула бай чекхдолуш дацахь, нах ша берриге жимий, воккхий, чӀогӀа веггий, гӀийла веггий, ша веггий хьашт хуьлу цуьнга боху. И цуьнга хьашт мел хуьлу, Ӏазиз хуьлуш ву хьуна боху цо. ألا إن المؤمن إذا اشتدت حاجة إليه يكون عزيز. Муьлхха муъмин стаг, нагахь санна вай цуьнга хьашт ду-кх, цхьана бусалба стаге, бусалба веше хьашт ду-кх вай. Цуьнга нах дукха хьашт мел хуьлу, Ӏазиз ву иза, делахь а муъмин стаг мутавадиъ хуьлуш ву-кх. ХӀара шега хьашт вара аьлла, хӀара-м соьга со ца хилча, дӀа лелор волуш вац цара аьлла, курарйийр йолуш вац бусалба стаг. Бусалба стаг мелла эсала хуьлуш ву, цунна тӀехь скромный хуьлу иза. Амма керста стаг куралла йо цо. Я цхьа Дела вицвина, эхарт дицдина лелаш волу ша бусалба ву бохучо куралла йийр ю иштта меттехь, ша ца хилча уьш хир болуш бац аьлла. Цундела سئل الإمام حسن البصري хаьттира боху. وقد سما مقامه بين الناس. Нахана юкъахь чӀогӀа цхьа лоруш гӀараваьлла вара и баха, лерам болуш. بم نلت هذا المقام؟ ХӀокху метте хьо муха кхаьчна аьлча. وقبل الإجابة أهمس في أذن القارئ الكريم بهذه الكلمة من القلب. Ша жоп далале цхьана лере аьлла цо иза. لا يمكن أن تعرف الله وأن تطيعه ثم تكون ذليلا لأحد أبدا. Хьо АллахӀ вовза а вевзина, хьо цуьнан муьтӀахь мел ву, хьо сийсаз хила йиш йолуш вац хьуна боху цо. لأن الله عز وجل يقول, АллахӀ Дала боху: ولله العزة ولرسوله. Сийлалла АллахӀна ю хьуна, цуьнан элчана ю хьуна, وللمؤمنين, муъмин нахана ю хьуна, уьш АллахӀан муьтӀахь мел бу, элчан тӀаьхьа бозуш мел бу. ولكن المنافقين لا يعلمون, делахь мунафикъ нахана ца хаьа иза боху. Айя, вай АллахӀ Далла муьтӀахь мел хуьлу, и АллахӀ Дела Ӏазиз вуй хиъ. Айя, шеца цхьа накъост воций хууш, шех тера хӀума доций хууш, ша массо а хӀума эшош цхьаммо эшор воций хууш, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй хууш, цу кеппара и вовза а вевзина, вай цуьнан муьтӀахь а хилла, вай цуьнан тӀаьхьа цо бохург деш, цуьнан муьтӀахь мел ду, и Дела вовза гӀерташ мел ду, тӀаккха вай цундела иштта нахана гергахь лераме хир ду вай боху. И тӀаьххьара: قيل: ما الأدب الذي يجب أن يتحلى به المؤمن حيال هذا الاسم؟ Вай оцу цӀерца лаца дезаш долу гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, боху кхо. المؤمن إذا عرف العزيز ينبغي أن لا يعتقد أن لمخلوق إجلالا. Муъмин стаг Ӏазиз вевзинчул тӀаьхьа махлукъанна цхьа иджлал хир яц цуьнан боху АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу хӀуманна. Иджлал бохург ду, АллахӀ Дала бохучул или АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш, кхинаг АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀума ойбар дац цо, боху цо. И АллахӀ Ӏазиз вуй хуучо. نعم, боху цо, والإنسان أديب جدا مع الناس، لكنه لا يمكن أن يعتقد لمخلوق إجلالا. Нахаца гӀиллакхехь хила-м веза и, боху цо, и дац вай дуьйцург, боху цо. Делахь а, и АллахӀ Дала бохучун дуьхьал и валахь, сий ойбар дац ахь цунна, боху цо. Масалан, далийна хӀокхо, цхьана Таврат тӀехь дара аьлла далийна цо. من جالس غنيا, вехачу стагеца ваххиъча, فتضعضع له ذهب ثلثا دينه. Ай, вехаш вара аьлла, ахь и сий айби-кх ахь цуьнан, боху, вехаш вара аьлла, мел чӀогӀа Ӏеса и валахь, цуьнан третья часть, два третьих дин дӀадаьлла хьуна цуьнан, боху цо. لماذا, боху хӀокхо тӀаккха, чекхдолуш ду вай, иншааллахӀ. لأن الإيمان ما وقر في القلب, хӀунда аьлча ийман хьан даг чохь дерг ду, боху цо. وأقر به اللسان, хьан матте аьлла, وصدقه العمل, Ӏамалца, дегӀаца гойтуш дерг ду, боху цо. فإذا أجللت غنيا لغناه, ахьа вехаш стаг, и вехаш вара аьлла, ахьа цуьнан гуттара сий динехьа, أجللته وانحنيت له وأثنيت عليه بما ليس فيه. Цуьнан хьалха вахьа а теӀа, цуьнах доцург дийци-кх ахь, боху цо. И вехаш вара аьлла, цунах доцург дийци-кх ахь. ТӀаккха хьан сулусай дин дӀа ма долу хьан, боху. والإيمان ثلاثة أشياء. Ийман кхо хӀума ду: ما وقر في القلب وأقر به اللسان وصدقه العمل. فإذا كان العمل الظاهر تعظيم لإنسان لا يعرف الله. Нагахь санна хьан захӀиран юш гуш йолу Ӏамал, вай ийман кхо хӀума ду аьлча, маттехула алар, дагца къобалдар, дегӀаца гайтар, хьайн дегӀаца ахь гойтуш хилча, цхьа адам гуттара сий хьалаайбина ахьа, АллахӀ Дела вовзуш воцуш волу адаман. وبدورك عظمته, ахь сий хьала ма айбиний ахь цуьнан, АллахӀ Дела вовзуш воцуш волу тхо сийлахь хуьлийла яц. АллахӀ Дала муьтӀахь воцуш волуш волу стаг сийлахь хуьлийла яц, мел чӀогӀа и вехаш валахь, делахь и вехаш вара аьлла, и чӀогӀа вара аьлла, ахь цуьнан сий хьалаайбина ахьа, АллахӀ Дела и ийман и хи дилла ма деззара диллина вацахь, вехаш ву аьлла, فالنتيجة, результат хӀун ю? ذهب ثلثا دينك, боху цо. Цундела муъмин стаг, и АллахӀ Дела Ӏазиз вуй хууш волуш волу стаг, АллахӀ Далла Ӏеса болуш болу нах, АллахӀ Дала бохучун дуьхьал болуш болу нах сийлахь бан гӀертар вац иза, ша Ӏазизех тешаш мел ву. Амма муъмин нах мелла сийлахь бийр бу цо, мелла гӀиллакхехь хир ву иза, мелла дикке хир ву иза. والله تعالى أعلم. Дала диканца бекхам бойла, Дала ийманехь нисдойла.